If you want to make cartoons like this, bukela le video. Futhak, phume eklasini yami. Yakota manyeri. Futhak. Thula. Step number 1. Funeka ube ne script. In order to make any cartoons, siyafuneka iscript jo. Cause iscript sikunceda into ezininzi like story sakho siflow jo. But into esothetha ngayo namhlanje is how do I make cartoons? Straight to the point, mina nisebenzisa uflipper clip jo. So uyamvula ucofela plus, then ubhale lonto ufuna uyibhala jo. Then you choose the canvas size and yana bithetha ntolo kaka. Sisidom lento le. Then uzobona i-blank page ke. If ukwazi uzobe efonini, then uzo-add image, then uzobe phezu kwayo. But before uzobe funeka u-add enye layer jo, ungazobe phezu kwala picture usanoyifaka. Hayi ke utrace uthimeni wakho fanele. Yabo, so ndigqibile ke inhloko, so ngizobhala head shape. Apha kule tree ngizoyenza umlomo ke ngoku. Zonke ezoyifuneka zibe separated jo. Yasisokolisa nalomlomo. But uphinde ke u-add enye layer. But kuba impumlo kwathimeni idibene namehlo, so uzozidibanisa zoyi-2. Circle iyasokolisa uyenza ngesandla, so ufuneka uye pha kula roller, then uchoose la circle. Beka ndigqibile bo. Angufa. Then u-add enye layer wenze lamachokozo uyithiye ngo-eyeballs. Xoba kwakho wenze i-eyebrows, beka ndomgqibile uthimeni. Siyo into le picture izoba apha jo. Man, lebele uzobe ikona jo. Nditheka zoba uthimeni wena uzoba unyoka. Should tseka phume apha. Fuck off. Lastly, u-add ikhala ke ubeka ndomgqibile uthimeni. Those are the basics I use xa sinenza characters. For example, apha ku-William last ndisebenzise the same method endiyisebenzise ku-Timen, but i-difference pha ku-William is that ibhodi kunye nentloko zidibene and unazo nezithinzi ke yena, but ungazingxameli ezaway zeze-professionals. Yivale. I hope nifunde something ke, but nizonifundisa nendlela obenza bathethe. Salute. Sik-2026 Timen, but still asinandlu. Asinamoto. Sihlala nabazali bethu. So dikayeke vele. Andi serious fethu. What's the point of life xa kunjena Joe? What's the point of life Joe? So dibulela uThixo as long as usaphila. Ayibo ngizobulela njani ngempilo nilambile Joe? Ayongxaki kaThixo, ingxaki kaRamaphosa leyo. But if you want to make cartoons like this, bukela le video. Step number 2. Funeka ufake le recordings so that i-video yakho comes to life Joe. I use an app called InShot. If you want to record something uya ku-audio, then uthi record, urekhode le nto ufuna uyirekhoda Joe. After recording your script, then uzoyenza uPopeye straight. How do I make i-cartoons zithethe? If ungumntu oqalayo u-animator, funeka usebenzise eziway. Ziyafumaneka ku-Pinterest and ziluncedo kakhulu Joe, ndingatsho. For example, nangu shot uthendekhe ubuso ungathi udikiwe ngulife. And funeka umake sure ba if ufuna u-edit mouth, le way ikumouth Joe. Then socofa la plus usecaleni sicime le way, then sizobe ke ngoku. Apha kule video kashot ndifuna uthi Sik-2024. So umlomo ufuneka abe shaped as u-S. Yayifila la way. Then for sure uyavaleka umlomo xa usithi C, kuvela amazinyo. Then xa usithi ku, for sure kaloku bakho la way round Joe. Uyayifila la way. So masibuke nje le piece. Siku yayibo C ku, yabo le way guys ihamba nge-frames ngaba shoti bancinci bapha ezantsi. The more zibaninzi eza way, the more i-character yakhe ithetha, yabo. But nenda edda nje i-movement nje for ashukume ushot. Then ugqiba kwakho ufuneka u-add ikhala kumlomo wakho Joe. Asinoba ne-character namazinyo abrown ingathi gqiba omunce peanut butter Joe. So masifake white nangona ingaxukuxi le rubbish. So usufakile ikhala kuzo zonke ezi frame, then xa sesigqibile hayi ke nguvala. Just imagine i-video ye-2 seconds ikuthathe 7 hours. Sik-2024. Yiyo ke leya guys. 2 seconds we-video uthathe 7 hours. But if awukamcofu like ungamcofa ke ngoku. Salute.